yawng ni hpe a lu ai laban shani rai u ga, ngu na shawng shakram mayu hku re. Shawng nnan, dai ni kalang bai Karai Kasang a sumhtung ai mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang jaw ya ai Yehowa Karai Kasang hpe chyeju dum ai zawn, hpung up sara hte rau, pulpit committee ni, EC malawm ni, MIKBC kaw nga ai hpung sha yawng hpe mung chyeju dum lam tsun mayu hku re. Hpa majaw i ngang, nanhte ngai hpe naw jai lang ai majaw, Karai a mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang naw lu ai hku re. Dai ni kalang mi bai anhte jawm n-gun la ga, ngu na lata da ai Chyum ga hpe shawng hti mayu nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 3, kaji 3 hte 4. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da e, dai hpe na a du hta gali nga u, na a kraw lawang lungpa hta tawk ka da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna, kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hpe hkum kau da u. Ndai kaw e, chyeju myit ngu ai hpe e, bai yu re shaloi gaw, hpa baw ga si hpe lang da ta nga yang, hesed ngu ai ga si hpe Hebre Chyum laika hku na lang tawn da ai, ye, Jinghpaw hku gaw chyeju myit nga tsun da ai. Ndai chyeju myit gaw kaning re re ta nga yang, ngai hpe masha langai ngai chyeju galaw na, chyeju madun dat ai majaw, ngai chyeju bai htang na galaw ai, dai hpe tsun ai n rai nga ai. Na nnu nwa ni nang hpe tsawra na jaw ai majaw, n tsawra na nang hpe kayat ai mi rai rai, gara hku mi rai rai, shi gaw condition n nga ai. Nang hku na nan chyeju dum ai myit nan pru wa ai, dai ga si hpe ndai Chyum laika kaw lang da lam re. Bai langai mi gaw kangka ai nga na lang tawn da ai, ye. Ndai kangka ai ngu hpe bai yu shaloi gaw, ndai NIV hte English Standard Version kaw yu shaloi gaw, shi gaw faithfulness nga na English hku lang tawn da ai, ye. Rai timung, nkau version ga shawn King James zawn re ni, American Standard Bible ni, World English Bible ni, dai ni kaw bai yu shaloi gaw, faithfulness ngu nlang sha, truth nga ga si hpe lang da. Shaloi gaw, tengman ai ngu na i, ndai kangka ai ngu na i, ndai ga si wa hpa majaw ndai hku shai taw i, ngu na Hebre ga hku bai yu dat re shaloi gaw, emet ngu ai ga si hpe lang tawn da ai. I emet ngu ai ga si na lachyum hpe bai yu shaloi gaw, hpa baw ta nga loi gaw, faithfulness mung lawm ai, truth mung lawm ai, dai hta jan na firmness ngu ai i, ngang kang ai, ndai ga si mung lawm ai lam hpe mu lu ai, i. Anhte gaw ngang kang ra ai, sadi dung ra ai, tengman ra ai, ngu ai lachyum, ndai lawm ai lam hpe e, ndai Chyum daw kaw e mu lu hku re, chyeju myit hte kangka re ai myit. Dai shaloi gaw ya, 2026 ngu ai shaning nnan, shawng nna shata na hpang jahtum ngu ai January 25, ndai ten hkying du hkra Karai Kasang gaw anhte hpe bau maga ya sai. Shaning nnan naw re majaw, shaning nnan mungga tsun ga, ngu na mungga hpe hkyen na matu myit wa re shaloi, shawng nnan sayama Lahpai Nang Doi tsun wa ai mungga i, kataw yang na taw nga ai ni n re, taw, sorry, taw nan nga ai ni n rai ga, nga na mungga ga baw dai hpe n-gun la lai wa sai. Matut manoi anhte hpung up sara kaw na mung, Karai Kasang hta lu su ai wa, nga na, lu su hkra anhte myit masin hkyen lajang ra lam ni hpe na la saga ai. Lai wa sai bat hta gaw, chyeju wunli ginlen ya ni tai ga, nga na ga baw la da i. Rau ngai gaw hpa baw ga baw bai jaw na i, ngai mung sawn ai hku rai nga. Sawn re shaloi gaw, ni na myit hta pru wa ai lam gaw hpa baw ni re ta nga law gaw, shaning nnan gaw n-gun jaw na baw ga si n le wa ai. Bungli galaw re shaloi mung ndai hpe myit ai, sha loi mung myit, hkawm ai loi mung, hpa baw wa n-gun jaw na i, ngu na myit re shaloi gaw, bungli galaw gaw e, pyak hte na saboi ni na trim galaw ra ai, allergy nga ai, verb nga ai. Dai gaw she, hpa baw galaw ra ta nga, screw ni hpe shachyat ai shaloi, jak hte re majaw shi gaw, dai screw dai shachyat ai fix n byin yang, jak dai gaw n shamu na, n hkawm na, n mai galaw i, dan jang gaw, jak e cheating galaw ra hku rai nga, masu sha ra, screw ndai shachyat ngut sai, gade chyat tim tit nga nsen ngoi ra, dai nsen wa n ngoi hkraw sai e, dan jang, bai shaw kau, bai shachyat, gade shachyat tim n ngoi, langai mi bai shachyat jang gaw, dai wa gaw bai ngoi sa. Wora wa n ngoi taw jang he, dai n ngoi hpe gaw tawn dan na hte, dai ngoi taw hpe kalang bai htawng hkra galaw na, bai shachyat na tit nga ngoi jang gaw, pass byin na bai shalai kau i, cheating galaw hku rai nga. Yang ni myit hta e kalang lang anhte Hkristan tai taw nga ni mung, Karai Karai Kasang hpe wa cheating galaw saga ai kun, ngu na, ndai cheating hte seng ai ga baw ni chyu ni bawnu gaw le taw ya, masu ai hkalem sha, nga shaning nnan gaw nga hkalem sha mungga tsun yang gaw n rai taw na, gara hku di da i, ngu na, sumra myit yak taw re loi, hkalem sha ngu na Karai Kasang hpe hkalem sha ni n tai ga, nga timung, dai hkalem sha ngu ga si dai n ra jang he, dai na nhtang hku re gaw hpa baw nga na i, ngu tsun loi gaw, ni kanau ma la, nta kaw ai ya de ya dinghku de na nga na, shi hpe myit n su ai, nga grai tsun loi, shi gaw tsun ai, nu ngai grai myit su nga le da, masha ni zawn nang hpan ni mung n lang ai da, kanu kawa ga mung ngai madat na nga taw, myit su gaw ngai lawm ai le, nga tsun ai i, yang ngai hpe tsun dat ai, re ngu nang gaw myit su ai, ngu, rai timung, kangka ai kaw nang n lawm ai, ngu, shangun yang gaw galaw, n shangun yang n galaw ai, dai nang n kangka shi ai, ngu na dai kangka ai ngu ga si dai hpe ra ma dai majaw, Chyum laika hpe yu ai, kangka re kaning re wa nga ta, nga loi gaw, dai ni myit hti lai wa sai, ga shakawp laika hpe wa mu ai, ye, chyeju myit hte kangka re ai myit hpe hkum kau da e, da, dai hpe e na du hta gali da u, gali dang kalang lang pyi naw gaw malawk na di hkrat wa chye, i du kaw na, ndai kachyi ni hpa ni lang yang malawk wa chye. Dai majaw du kaw gali da hte n ram ai, da, na myit masin lungpa kaw e tawk ka da u, da. Hpa majaw anhte myit masin kata lungpa kaw she tawk ka hkra na kangka ai ndai myit hpe e galaw hkun a ta? Dai ni nang ngai anhte ni kangka saga ni? Anhte hkum anhte ndai hpe bai myit yu na n-gun chyawm la ga, ngu na, ndai kangka ai ngu ai ga si hpe e lata let Karai Kasang hta kangka nga ga, ngu na ga baw chyawm shaw da hku re, dai ga baw hte dai ni anhte n-gun chyawm la ga. Dai shaloi gaw, kangka ai ngu tsun loi, dai ni Hkristan malawng maga gaw, grai kangka dum ai re, rai ga ai. Rai timung, anhte gaw n kangka hkra anhte hpe e dingbai dingna jaw taw ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga loi gaw, secret sin ngu ai ye, masu magaw ai na, mi yet na cheating galaw ai lam akoi rai nga ai. Dan dan leng leng gaw, n re kadai mung n chye na re, hpa n ra na re, ngu shadu kau ai lam ni. Shing rai, Karai Kasang gaw tsawra myit grai kaba anhte mara hpe raw kau ya Karai Kasang re majaw, Karai Kasang mara dat ya na re, ndai sha gaw hpa n ra na re, nga na galaw shut kau dat ai, ning re lam ni, anhte hpe dai ni Satan gaw dai hte e pahkam hkam nga ga ai. Dai kata gaw anhte ni kadawng bang, n dum shami kadawng bang nga saga ai kun? Ye, ndai hpe e lakap na, dai ni n-gun jaw mayu lam gaw, ndai lahkawng hkawhkam laika, daw kaba 4 hte 5 lapran kaw rawng ai Gehazi na lam hpe n-gun jaw mayu hku re, ye. Gehazi ngu tsun dat ai gaw, kadai re ta? Gehazi nga nkau mi gaw na ga chye chyalu rai na, nkau mi gaw Gehazi nga wa kadai wa rai wa sa ta, nga na tsun na, ye. Gehazi na lam hpe yu shaloi gaw, shi gaw myihtoi Elisha na shangun ma re ai, hkring bang langai mi re ai. Karai Kasang ga shaga hpe galoi mung na na makau kaw e hkan galaw ya taw ai myihtoi a na shangun ma re ai. Dai majaw shi nan nan myihtoi n htoi timung, myihtoi wa galaw wa Karai Kasang a laklai ai atsam law law hpe e myi chyaw ai na, mu na, Karai Kasang hte nta hte grai ni htep hkra, Karai Kasang a magam bungli galaw wa hte arau nga taw ai Gehazi a lam hpe e tsun dan mayu hku re. Dai shaloi gaw ya ndai Chyum laika kaw e yu shaloi e, lahkawng hkawhkam laika daw kaba 4 kaw e yu dat yu shaloi gaw, hpa baw mu ta nga shaloi gaw, shawng nnan mu lu ai lam gaw, ndai hkinjawng a na nta langai mi, dai kaw na hkinjawng ngu na wa si mat ai, dai shaloi madu jan hte ma lahkawng lu kau da ai. Hka wa na matu gumhpraw n lu ai majaw, yak ai majaw, hka madu gaw shi kasha lahkawng hpe mayam yam na matu la kau hkyen sai. Dai ten e, myihtoi Elisha kaw sa na, "Madu e, naw grum la rit, na a mayam, ni madu wa, hkinjawng wa, grai kangka hte bungli galaw lai wa sai, ya shi si mat sai. Hka wa na matu hpa n nga ai, ya ni kasha yan hpe e mayam yam na matu woi la hkyen nga sai, naw grum la rit," nga tsun loi gaw, Elisha gaw tsun ai, "Na nta kaw hpa baw nga ai rai?" nga san loi e, "Hpa n nga ai," da, sau di bu langai mi hta lai na, "Hpa n nga ai," nga loi gaw, "Rai sa da, na htingbu manang kaw na yawng hka de kaw na, sau di bu alut ni yawng hpyi tawn da u da, yawng la da u da, dai la da ngu jang, na nta kata shang na chyinghka yawng la kau u da, dai sau di bu hkoi shap na la tawn da ai, dai kaw sau ni yawng jahpring bang u da, dai sau hpring mat ai hpang e, sau hkai law lu na, hka ya naw la da yu nga, n nga mat sai, di bu ni yawng hpring sai nga loi, dai mi bang taw sau dai hkring mat ai. Dai shaloi e, dai sau dai hte e dut u, dut na hka wa kau u, am daw hpe gaw na dinghku bau la na matu galaw u, ngu ai laklai ai lamik kumla hpe e Elisha madun lai wa sai re ai. Dai hpang e, wa wa sa sa rai na, dan e sa re shaloi gaw, ndai Shunem mare kaw na numsha mung, ga, Karai Kasang a masha ndai shani shana lai taw nga ai, shi hkring sa na matu, ntsa shanhte nta na ntsa htap gawk kaw e, nta gawk galaw ya ga, ngu madu wa hte bawng na dai kaw e, ndai myihtoi wa, wa wa sa sa rai yang, yup na matu, saboi ma tawn da, ku ma tawn da, yup ra, atsawm rai na, hkyen lajang da ai na dai kaw e, shi yup yup e, da, manam daw ai bungli hpe, atsawm rai na, Shunem numsha galaw loi, hkinjawng ndai myihtoi Elisha gaw chyeju jaw mayu ai, da, dai majaw, Shunem num hpe shaga la na, nang e hpa baw chyeju jaw ra na ta? Na a lam hpe hkawhkam wa kaw tsun dan ra na i? Shing n rai yang, ngai hpa baw galaw ya ra na, nga tsun shaloi e, Shunem numsha gaw hpa n ra ai, nga tsun ai. Dai shaloi e, ndai Karai Kasang a myihtoi wa gaw Gehazi hpe san ai, shi gaw hpa baw ra a ta, nga san shaloi gaw, shi madu wa dingla sai da, asak kaba sai da, kashu kasha n lu ma ai, nga shaloi gaw, bai shaga dat u, nga na Shunem num hpe shaga shangun ai. Shaga shaloi Shunem num gaw dai de e bai shang wa nna madat re shaloi e, shaning na ndai aten e da, nang ma ba na aten re ai, nga tsun shaloi gaw, Shunem num gaw, ga, madu e, ngai hpe e hkum hkalem e, nga i e, masu ai ga hte ngai hpe hkum nit ting ngu na tsun ai ga rai nga. Rai timung, kaja wa dai aten du re shaloi, kashu kasha lu ai. Karai Kasang gaw dang di lu ai lam hpe Gehazi mu ai, chye ai. Dai hpang e, shanhte Gilgala de wa na dai kaw e, wa nga taw ai. Dai ten e, ndai ma kasha, Shunem num a kasha mung kaba wa sai. Dan na kawa hte mam dan ai aten hkying e, mam dan taw nga ten hta, wa, baw machyi ai, baw machyi ai, nga na tsun wa loi, kawa gaw ma hpe pawn la na, shangun ma langai ta kaw bang dat ya ai, kanu kaw wa ap u, shi baw machyi ai da, nga na bang kau dat ai. Shani chyingtum ram du hkra kanu a lahpyen kaw nga taw na ma dai gaw, si mu wa ai. Dai shaloi, kanu wa gaw, dai myihtoi wa, Karai Kasang a masha wa, yup ai yaku kaw ma dai hpe teleng da na, madu wa kaw sa ai, ngai hpe lawze byau ya re, jawn na e, ndai Karai Kasang a masha wa, myihtoi wa kaw ngai sa na, nga loi, madu wa gaw mau ai i, taw hpa baw na sa na nga ni, dai ni laban nhtoi gaw n rai, ndai poi galaw ai nhtoi mung n rai, gring na sa na, n re sa na, da shangun ma langai ma bang dat ya rit, nga na sa ma wa ai. Madu jan daram ting sa myung gaw, sa u ga, nga na bang dat ya ai, i. Dan na e sa wa re shaloi e, tsan tsan kaw na, Karai Kasang a myihtoi wa gaw mu taw ai, Shunem num hpe. Rai timung, hpa baw lam byin ai hpe gaw Karai Kasang shi hpe n dan dan ai, n madun dan ai, dai majaw n chye ai, da, dai majaw Gehazi hpe shaga na, sa yu su, Shunem num sa wa nga ai, shi nta masha ni hkam kaja nga kun, shi ma hkam kaja nga kun, yawng zeng rai nga kun, sa san u, nga na tsun shaloi e, Shunem num e sa san ai, da, Gehazi. Shaloi Shunem num gaw, yawng kaja nga ai, yawng zeng re, ngu tsun na, matut na naw sa wa na, Karai Kasang a masha myihtoi wa kaw du re shaloi, lagaw kaw chyit ai na, kumhpum na hkrap ai, da. Dai shaloi gaw, Gehazi gaw n nga lu na, Karai Kasang a masha hpe gring na dan e sa kumhpum ai nga na, sa je na matu sa wa ai. Dai shaloi e, Karai Kasang a masha myihtoi Elisha tsun gaw, num dai hpe hkum hkra da, hkrap la u ga da, shi kaw e grai n ji n mu yawn ai baw nga na shi hkrap nga ai da, hpa baw byin ai hpe gaw Karai Kasang gaw n madun dan tim shi grai myit yawn nga ai da. Dai majaw da, nang shi nta de wa su, ma kaw lama ma byin na re da, dai majaw ni daw hkrawng hpai mu wa u da, daw hkrawng dai hte chyang chyang di na gat na shi nta du hkra sa na, ma na ntsa kaw dai shi na sumdoi daw hkrawng hpe wa mara da u. Lam kaw masha ni nang hpe shaga yang, hkum shaga da, masha ni hte shachyen na mung hkum jahta taw da, kalang ta tung tung ai sa, masha ni shaga tim n shaga sha, sa mu wa u, nga na shangun ai. Myihtoi wa nan gaw n sa ai, rai tim shangun ma dat na, bungli galaw shangun ai. Dai shaloi Gehazi gaw sa na, ma kaw wa yu shaloi, ma dai gaw si taw sai. Dai si mang kaw e daw hkrawng wa mara da timung, ma dai gaw n shamu wa na, shi gaw dai kaw pya na nga taw ai. Dai ten e ndai Shunem numsha gaw Karai Kasang hkrung nga ai, myihtoi wa nang naw hkrung nga dingsa gaw, ngai nang hte n hka ai, nga na chyit ai na nga taw ai. Tsun yu gaw, myihtoi wa nan nang sa na, ni kasha hpe wa yu ya rit, ngu ai lachyum hte tsun dan da ai. Dai shaloi gaw, myihtoi wa nan, ndai Shunem num a nta de sa wa ai. Sa wa ai shaloi gaw, kaja wa ma dai si taw ai. Gehazi mung tsun ai, myihtoi wa nang tsun ai hku ngai daw hkrawng mung ndai na na sumdoi ndai wa tawn da ya sai da, anhte ma dai shamu mung n shamu, wa hpang mung n galaw ai da, dai loi e myihtoi wa tsun ai gaw, shinggan naw pru kau hkun ai, chyinghka la kau na, ma hte shi lahkawng sha nga na rawng taw ai. Dai ten e myi hte myi, n-gup hte n-gup, ta hte ta rai na, ma ntsa kaw shi hkum lum hkra shalum ya ai, nga i. Sumra na loi, ma de na si mang dai gaw loi lum wa ai da, dai hpang shi gaw, dai shi na gawk kata grup hkrup lam bai hkawm ai. Lam hkawm ngut ai hpang kalang bai ma ntsa bai dai hku mi na hte raw rai na galaw loi, ma dai gaw sanit lang kahti wa na e hkrung wa ai. Dai shaloi Gehazi hpe shaga na, ma kanu hpe shaga u, ma hpe wa pawn la u, ngu tsun u, nga i. Si taw nga ai hpe e jahkrung ya lu ai atsam, Karai Kasang jaw da ai, ngu ai hpe Gehazi mu lu sai re. Matut nna bai, dai lai re hpang gaw hpa baw lam hpe mu lu a ta, nga loi gaw, manggang kap ai Naman a na lam hpe e mu lu na re. Naman ngu ai gaw Suri hpyen jau bu wa re ai. Shi gaw grai ningtawn, grai ram hkra rai na ningtawn ai wa re. Rai timung, Karai Kasang a man e shi myi man n pa ai da, hpa majaw ning ang manggang kap ai majaw, magya na dai shi manggang ningma hpe makoi magap rai na nga ra taw ai da. Dai lam hpe e, Israela ni hpe e, majan sa gasat mu wa loi lawm mu wa ai Israela numsha langai nga ai da, dai gaw Naman a madu jan hpe daw taw ai, galaw daw jau ai mayam num re da. Ga ni nta buga kaw na, myihtoi wa Karai Kasang a masha wa kaw du taw gaw, ndai manggang mai mat na re ngu na tsun ai shaloi, dai ga hpe na ai da, na ai majaw, ndai lam hpe e tsun ai shaloi gaw re da, Karai Kasang a masha nga dai wa shamai ya lu ai, nga tsun ai. Rai sai, rai sai, loi gaw, Suri hkawhkam wa nan laika ka dat ya ai da, ndai ni hkring mang jau bu wa, manggang kap ai shamai ya u, ngu na she, laika langai hte hpawn rai na, aja gumhpraw hpun palawng ni hpe e, kumhpa hku na bang dat ya ai da. Dai shaloi gaw, sa hte tsun ai gaw Karai Kasang a masha nga timung, shanhte chye gaw hkawhkam wa chye yang, hkawhkam wa de sa ai. Dai loi hkawhkam wa gaw, ga ya ndai Suri hkawhkam dai ngai hpe jahte tam sai. Ngai gaw masha ndai hpe si u ga, mai u ga, ngu Karai Kasang a masha zawn shamai ya lu n rai, hpa majaw ngai hpe jahte tam ai, nga na shi hpun ai shi palawng hpe gang je kau ai da. Ndai lam hpe Karai Kasang a masha myihtoi wa na re shaloi gaw, nang hpa majaw na palawng gang je a ta? Ngai kaw dat dat u, ngu na tsun ai shaloi e, ndai manggang kap ai hpyen jau bu Naman wa hpe e, hkinjawng wa na, sorry, myihtoi wa na nta de dat dat ai. Dai loi gaw, sa wa na nta shawng kaw sa tsap taw shaloi e, Elisha gaw shi shangun ma hpe shangun dat ai da, shi shangun ma ngu gaw Gehazi re ai. Chyum laika gaw Gehazi nga na gaw n lang da, shi shangun ma da, dai wa hpe shangun dat ai da. Hpa baw sa tsun hkun ai ta nga loi gaw, Yawdan hka kaw da, sanit lang hka wa hpung lip u da, mai mat na ra ai, nga na shangun ma hpe tsun hkun dat ai. Teng teng dai loi Naman grai pawt ai yang, ga ngai shadu ai gaw ndai Karai Kasang a masha ngu wa nan shi lata hte ni a na manggang kap ai gaw hkra ya na shamai ya na hpe la wa, ya wa ngai hpe hpa mung n shamai ya da, Yawdan hka kaw sa sing shangun ai, ning re gaw anhte na Suri ga kaw e, Yawdan hka hta grau hkyik ai, grau hkrak ai hka, hpa baw hpa baw ni nga ai nga na pawt na e wa mat ai da. Dai shaloi gaw, dai Naman na hpang kaw hkan nang ai ni gaw, taw, myihtoi wa, Karai Kasang a masha wa nang hpe ndai hta grau law ai bungli shangun yang pyi nang galaw ging ai n re ni da? Ya gaw hka kaw ha sa sing hkun ai wa nang hpa majaw n lu sing ai, he sing chyam dat yu u, nga na shi hpe agaw na tsun ai shaloi gaw, Naman dai hka kaw sa sing loi, kaja wa, shi a hkum na manggang dai ni wa, ma chyangai shan zawn asan rai apan rai na mai mat ai. Dai loi gaw grai chyeju dum ai hte na, mi yet hkawhkam wa jaw dat ai hte, ndai aja gumhpraw hpun palawng ni kumhpa wa jaw ai da. Dai loi e, Karai Kasang a masha gaw n hkap la ai da, wa sanu, nga na wa kau hkun ai. Dai shaloi hpa majaw ndai kumhpa hpe n hkap la a ta, ngu na bai yu ai shaloi gaw, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai gaw free gift re ai, ye, kumhpaw kumhpa jaw jang he lu gaw, ne, kumhpaw kumhpa n jaw ai sha, a lahka mai jaw ai, ngu ai kumla hpe madun na, hpa n la ai sha, jaw kau dat ai. Rai timung, Gehazi ngu ai wa bai myit ai gaw, ga, ndai wa gaw Suri masha rai, anhte Israela amyu, Karai Kasang a masha ni mung n re hpe, shamai ya kumhpa sha gaw la ging ai, hpa majaw n la kun, nga na, lagyim na, Naman a hpang hkan nang ma wa ai. Hkan nang na hpa baw hpyi da nga loi, nang wa ma wa hpang e, da, Ehprim bum ga kaw na, ndai myihtoi ma lahkawng du ai da, dai yen na matu gumhpraw kachyi mi hte hpun palawng hpyi shangun dat ai, nga na, ndai Karai Kasang a masha wa hpyi hkun ai hku na masu na sa hpyi ai. Dai shaloi gaw, Naman gaw, "La wa u," nga na gumhpraw mung, htam 10 kaw na htam 5 hpyi yang, htam lahkawng jaw kau dat ai. Dai hpang e hpun palawng langai hpyi yang, lahkawng jaw kau dat ai. "La wa u," nga na jaw kau dat ai. Dai loi, Karai Kasang a free gift hku na wang lu wang lang ai na jaw da hpe, a laga lu kau yang n mai ai, ngu na hkan hpyi la ai Gehazi hta hpa baw byin wa ta? Jeyang ai hpe e, hkrum ai lam hpe mu lu ai re. Dai n rai shi e shawng e hpa baw naw byin ai ta nga loi gaw, ndai Gilgala kaw du ai loi hku hku ai da, lu na sha na n nga na grai yak ai. Hta rai na yak taw ai ten hkying hta e, hpa baw galaw da nga loi gaw, ndai ni na matu lusha shadu u, na Gehazi hpe shadu shangun ai. Loi gaw hku hku na lusha pyi yak taw nga ten hta di kaba law na, dai myihtoi ma ni matu lusha shadu ra ai da. Dai gaw lusha shadu taw nga she, masha langai mi gaw htaw ndam de sa na e, ndai chyalam, ndai hkyep hte rai na, ndai tauba si, chyasi i dai hpe e, wa mu na, dai hpe mung magawn wa ai da, magawn wa na, dai myihtoi ma ni matu shadu da, dai gaw gala na, hkalep na bang kau dat ai da. Dai gaw hpa baw chye da nga, poison food rai ma dai, n mai sha ai. Dai lusha hpe e, sha dat jang gaw, si na re chye majaw, hku gaw hku taw, sha na gaw nga, shadu gaw shadu tawn da rai na nga taw ai da. Dai loi, myihtoi wa Elisha gaw, "Nanhte kaw muk shadung n nga ni?" nga na muk shadung hpyi la na, muk shadung hpe dai kaw kabai bang dut loi, dai poison food gaw poison n nga mat ai, mai sha mat ai, i, ning re lam hpe e galaw lai wa sai. Dai hpang e, ndai Bala Shalisha ngu ai shara kaw na masha langai mi gaw, shawng nnan na shi a na ndai dan la shu la lu ai nlung nnan kaw na muk tawng, muk yaw mam hte na muk tawng hkun hpe galaw na, ndai Karai Kasang a masha myihtoi wa tingsan kaw bang dat ya ai da. Dai ngut jang e, shawng ngai ai n si nai si nkau mi hpe mung bang dat ya ai da. Dai hpe e, myihtoi Elisha gaw tsun ai da, "Ndai kaw nga ai masha ni hpe e, garan jaw u," ngu tsun loi, shi a hkringmang wa ngu ai ndai Gehazi gaw tsun, "Ga muk tawng gaw hkun sha nga, masha gaw 100 ting nga wa, gara hku garan jaw na, hkru sha na n re ai," nga na complain det ai da. Dai loi e, Karai Kasang a masha tsun ai gaw, "She jaw u da, dai ni sha hkru na pyi naw, ngam taw na ra ai, jan am na ra ai," nga. Kaja wa muk tawng gaw hkun sha rai timung, jaw ai shaloi masha 100 sha ngut ai hpang e, naw ngam taw lam hpe e, Gehazi mu lu ai, ye. Tsun mayu gaw, dai ni Karai Kasang a magam bungli kaw e, tatut shi n galaw timung, mu taw nga ai, jaw galaw taw nga ai, dai kaw shi hkan shadik shatup taw nga ai, ning re magam bungli galaw ai, shangun ma Gehazi wa, hpa majaw Karai Kasang a man e n kangka a ta? Free gift jaw tawn da hpe, hpa majaw shi hpe hkan hpyi la na, dai hpe e, shi nta katak kaw e makoi bang tawn da ai. Dai lam hpe e, Elisha gaw chye ai. Dai majaw, "Nang gade sa ni?" nga san loi, "Gade n sa ai da, ngai ndai kaw sha nga ai," nga. "Taw, nang de masha bang hkan nang ai shaloi, nye a wenyi gaw nang hte rau rai nga ai, ngai chye ai," ngu lam hpe tsun ai. "Nang dai kumhpa hkap la na makoi da hpe ngai gaw chye taw nga ai, nang hpa majaw dai hku galaw ai ta? Ya nang dai hku galaw n kangka ai majaw, Naman kaw kap ai manggang, na ru sai kaw dingyang kap u ga, kaja wa Gehazi hkum kaw manggang bai kap ai dai. Shi hka n re, shi kashu kasha matu mara kaw dingyang manggang kap ai ana ndai lu mat ai." Ndai lam hpe yu yang, dai ni, garai mu gun taw nga ai, Karai Kasang a ningsang magam bungli gaw ap nawng daw chyen hku na, ap nawng shang lawm taw nga ai, anhte kamsham sai ni, kangka saga ai kun? Ndai gaw kachyi sha re, hpa n ra na re, Karai Kasang mara raw dat ya na re, nga na n dum shami galaw shut kau rai yang gaw, anhte mung Karai Kasang hpe shingting galaw ni hte bung sa na re, kangka ai lam kaw anhte n du wa lu na re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, kangka na matu re ai. Dai shaloi gaw, anhte a myit masin Karai Kasang kaw kangka saga ai kun? Myit masin ngu ai ndai gaw, Karai Kasang kaw nawku na matu, dai ni anhte nawku jawng kaw du saga ai, hkumhkrang du saga ai, anhte myit masin mung ndai kaw Karai Kasang hte rau rai nga saga ai kun? Kalang lang praise and worship nga na mahkawn grai marawn mahkawn ai, rai timung, mahkawn pyaw ai majaw, tilawng kaw mahkawn na shangut mat ai kun? Dai kaw na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw taw ga hpe anhte n-gun la nga ga ai kun? Kalang lang Karai Kasang a sasana mungkan bungli na ap nawng na gaw galaw taw nga ai. Rai timung, aput ap ai grai ba wa jang, hka, ndai mung ba, ndai mung excite, ndai mung wora bai galaw na, n dum shami aput ap ai re myit kau ga ai kun? Karai Kasang hte ni hkra rai na gaw sa wa tim, myit masin n ni yang gaw, kangka ai ni n rai na re. Karai Kasang gaw anhte hte arau mahku mara rai na, relationship galaw mayu ai Karai re. Nawku htung hpe ra ai Karai n re. Nawku ngam jau, bansi nawku jawng sa shakut ai dai hpe ra ai n re. Anhte myit masin hte Karai Kasang hpe ni hkra rai na, jep jep rai na, nawku ai hpe ra ai Karai re ai. Kalang lang anhte nawku jawng kaw gaw du taw, nawku ngut jang ai, bat mi na matu gat sa na ya, samklap gaw pik ten gaw du wa, nawku gaw ngut hkraw nga na, masha gaw dung taw tim myit gaw kalang lang dam chye ga ai. Nambat lahkawng, anhte a aten ahkying ni Karai Kasang hpe teng sha ap nawng saga ai kun? Htam 10 kaw na htam 4 Karai Kasang gaw hkum mawp la mu, jaw mu nga loi, anhte aten ni mung lawm ga ai. Lani mi na hkum 24 lu hta, America ga rai majaw yawng bungli galaw sha ba hkrai re. N law htum gaw na hkum 8 bungli galaw ra ni hkrai re. Nkau mi jan na overtime ni pyi naw, na hkum 10 ram hkra galaw ni mung nga ai. Na hkum 24 ting gaw, na hkum 8 gaw ma mat sai. Amai na hkum 8 gaw, yup ten hkum 8 n hpring yang gau wa da law, mana wa da, yup hkru hkru yup ra nna yup ja ai ni, yup shakut ai. Amai na hkum 8 gaw lu na sha na shadu ra, hte wora lira galaw rai hkrut ra nga ni, kyin ai aten ni hpe yu. Dai gaw he hpung bai yu jang, dai gaw pyaw na nkau mi gaw n dum shami aten shalai kau dat ai. Teng teng Karai Kasang a matu gaw, na hkum hku pyi n re, manit hku hka hkring na Karai Kasang e, chyeju dum ai dai ni tup hpau maka nga na, aten sawn yung manit 5 manit 10 pyi n hpring ai Karai Kasang hte ga shaga ai. Anhte a aten ni Karai Kasang hpe kangka hkra anhte jaw saga ai kun? Nambat masum hta gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte kam let, hkan nang hkan sa saga ai kun? Kalang lang kam let, hkan sa, gai loi ai, kam let hkan sa ai nga. Ai tim teng teng jam jau hkrum wa loi, Karai Kasang ngai hte rau gaw nga nga ai kun? Hpa majaw ngai hpe ning rai jam jau jahkrum a ta? Ga san ni law law pru wa ai. Karai Kasang teng teng gaw nga nga ga ai kun? Nga na anhte nhtang hku mahtang Karai Kasang hpe e ga san san chye ga ai. Karai Kasang ra ai gaw, shi kaw e kangka na matu ra nga ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit. Kangka ai gaw tsun na galaw n re, n tsun timung, galaw nan galaw ya, mayu na galaw ya ai, dai hpe kangka ai nga. Dai ni nang ngai anhte kangka saga ai kun? Karai Kasang gaw anhte hpe kangka na matu tsun nga ai. Anhte a myit masin lungba kata gaw dai hpe tawk a da hkun nga ai. Dai ni shaning nnan ngu ai 2026 bai du sai. Anhte a na asak hkrung lam hpe kalang bai myit malai lu ai i, P masum, sorry, R masum ngu ga le, repent, bai myit malai lu ai. Myit malai lu jang gaw return, bai nhtang wa na, nambat masum gaw renew our commitment. 2026 gaw ngai hkawm sa na, ni asak hkrung hkawm sa lam gaw kalang mi bai gaw gap na, mai kaja hku na, kangka hku na, ngai hkra hku bai galaw na, bai gaw gap la na aten hkying re. Dai majaw Karai mungga hta e, Karai Kasang hta e, kangka ai ni tai ga, ngu na ndaram mi n-gun jaw mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.